Cek, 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 wa, cek. Cek, cek. Cek, cek, cek. Cek, cek. Cek. Cek, cek. Shalom. Sihol ma pungkahonta ibadahta bani sadari on. Goran ni minggunta Palmarum, Hosianna ma bai ianan na gijang, anjaha topat homa bani sadari on Hari Bumi Sedunia. Tema GKPS, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema, marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluahonta anjaha gabe pasu-pasu i tongah-tongah ni gereja, masyarakat ampa negara. Tanda ni na dob matoras haporsayaonta. Horas ma hubanta, nasiam bapa, nasiam inang, sonai age nasiam na maposo. Selamat hari Minggu, tarpuji ma Tuhan na mambere panorang banta, boi riap use hita i gareja on, laho beribadah. Ibadahta panorang on memperingati Hari Bumi Sedunia. Tema perayaan Hari Bumi Sedunia tahun 2023 ai ma Invest in Our Planet. Presiden na mambidangi Gerakan Lingkungan Dunia, Kathleen Rogers mangkatahon, marhite na iperingati hita Hari Bumi Sedunia bani tahun 2023 on, maningon lambin roh ringgasni do hita manjaga tanoh on. Ganup jolma sonai age pihak pamarentah, pengusaha pakon masyarakat maningon do riap martanggung jawab, laho pataridahkon dukunganni laho mambahen sonaha ase tanoh on totap ratah. Gok damei ampa hapintoron, ganupan in boi saut ai ma anggo marsada ni uhur hita mamikirhon ampa mangkobaskon in, ase jorgit-jorgit sidea generasi na mangihut, na laho manoruskon mangiani tanoh on. Andohar marhite ibadah panorang on, lambin ibotoh hita ma, bahasa hita halak na marhaporsayaon, pagori kuria GKPS khususni, na maningon sipardihut do hape laho martanggung jawab, manjaga tanoh na ibere Tuhan banta na gabe siianonta. Bani na mamungkah ibadah on, na bere ma panorang hubanta laho bersaat teduh atap tonggo pribadi. Riap ma hita jongjong. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 242, bait 1, 2 pakon 3, sanggah bani bait paduahon, masuk ma prosesi. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ham Jahowa, urupi Ham ma, Ham Jahowa, sai manumpak ma Ham. Pinasu-pasu ma na roh marhitei goran ni Jahowa. Haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na sangap anjaha marmulia, Ham do na mangatasi haganup kuasa, janah na paluahkon jolma humbani dosa pakon hamatean. Domma isuruh Ham Tuhan Jesus Kristus roh hu dunia on, marsitaronon banggal, ronsi mate tarsilang laho manggalar utang ni dosanami. Paahapkon Ham ma hubannami banggal ni holong-Mu, marhitei Jesus Kristus na dob sirsir manghophop pakon paluahkon hanami, ase sintong pangarusion pakon panjaloonnami Bamu. Tarima kasih ma homa hatahononnami, bani na ra marsaor Ham pakon hanami. Lambin ipuji janah ipasangap hanami ma Ham, ibagas unduk ampa toruh ni uhurnami, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Tubuhan poyon-poyon i tongah juma in, manggargar manuk-manuk bai parasaranni in, ibere do panondang mata ni ari in, bulan ampakon bintang panondang borngin in. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 399, bait 1 pakon bait 2, bani bait paduahon, riap hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, sitompa langit pakon tanoh on ampa haganup pangisini. Dear do haganup itompa janah ipasu-pasu Ham haganupan. Itotapkon Ham do hanami jolma, laho manramotkon haganup tinompamu in. Halani hisap ni daging pakon hompung ni uhurnami, gati do lang ipardulihon hanami hadearon ni tinompamu in. Gariada, iparseda hanami do use in. Tuhan, holong ma Ham hubennami pardosa on. Jenges tumang do suan-suanan on, apalagi sanggah marbunga homa nian. Malas tumang uhur mangidah, segar mata ibahen. Janah gedung gereja on, dihut do homa jenges idahon, halani adong suan-suanan pakon bunga-bunga on, baik ibagas age na i lingkungan ni gerejanta on. Ibotoh hanami do, sonaha sodap ni mangidah suan-suanan na marbunga. Na jenges partumbuhanni, tapi sipata lang porduli hanami bani suan-suanan pakon bunga on. Ipaturut hanami do hansa anjaha lang iarbahi. Lang ibahen naponi ase totap jenges partumbuhanni. Bahkan, sipata ibahen hanami do homa potni on gabe ianan ni sampah. Sampah tisu, sampah putung sugaret, pakon sampah-sampah na legan, na boi mengganggu pertumbuhan, pakon pasedahon use hajengesonni. Sipardosa do tongon hanami Tuhan, halani lang manjaga pakon manghargahon tinompamu. Na itompa Ham, na laho manaksihon ampa pataridahkon kuasamu i dunia on. Tuhan, holong ma Ham hubannami pardosa on. Jenges tumang do gareja on, halani lang adong ididah hita sampah, plastik, kortas, tisu, pakon puntung sigaret ijon. Sonang tumang do uhur markebaktian, anggo sonon ma borsih ni gareja. Tapi sipata hajengeson sisonon lang piga dokah. Halani anggo domma mulak marminggu, bahat ma use sampah, plastik, kortas pakon tisu. Idahon i toruh ni bangku, i toruh ni meja, pakon i sudut-sudut ni jendela ampa pintu. Lang pitah ibagas gedung. I lingkungan gareja on pe gabe bahat ma use simpanan plastik, kortas, tisu pakon puntung sigaret. Na lang dong hinan sanggah das nongkan hita i gareja on. Tuhan, sipata seng marsalah iahap hanami manggijikkon sampah, plastik, kortas, tisu pakon puntung sigaret, ija-ija pe i gareja on. Hape, domma ianan ni sampah na ipasirsir. Bolak tumang do tanoh on, hape gabe ianan ni sampah ibahen hanami. Parlahou sisonai pe, sipata ipataridahkon hanami do homa bani lingkungan ni rumahnami sandiri, janah hurang do homa hanami manjaga haborsihan, na mambahen urah parohkon naborit. Sanggah mannaiki kendaraan pe, sipata urah tumang do hanami manggijigkon sampah hu dalan. Na mangkorhon lang pitah mangagouhon haborsihon, tapi boi homa parohkon parmaraan bani halak na legan. Sanggah mardalani hu tempat wisata pe, hampung do uhurnami laho manjaga haborsihon. Gabe maseda ma hajengeson ni ianan wisata ai halani sampahnami. Ase sasintongni, lang talup hanami martonggo hu Bamu, ase ulang adong bencana roh bennami. Anggo dihut ope hanami mangahapkon, lang marsalah manggijigkon sampah, plastik, kortas, tisu pakon puntung sigaret bani sembarang ianan. Tuhan, holong ma uhurMu hu bennami pardosa on. Tuhan, holong ma Ham hu bakku na pardosa on. Tuhan, holong ma Ham hu bakku na pardosa on. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho. Domma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi domma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu, domma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasoloseihon pelanggaranmu halani Ahu, anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Amin. Sadokah ho i tanoh on papintor uhurmin, padingat-dingat ma tongtong nidok ni Tuhanmin. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 115, bait 1, 2, 3 pakon 4. Bani bait paopatkon riap hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Sonari masuk ma hita bani acara khusus manaksihon video tonah ni pimpinan Sinode GKPS na paduahon holi mambasa puisi, na patoluhon tingting atap pe warta i kurianta on, dob ai tonggo pangapition. Horas, salam jubileum ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Marhasoman hatarimakasihon hubani Naibata, sitompa langit pakon tanoh on, ampa haganup isini. Sonai homa mardingat horja pandiloon hubanta, laho mampardiateihon ampa manramotkon haganup tinompani. Padason nami do tonah parmahan on hubani nasiam, bani na idingati hita Minggu Hari Bumi Sedunia bani panorang on. Langit pakon tanoh on ampa haganup pangisini, ai ma silayak-layak ni Naibata sibanggalan hubanta jolma. Gabe tarpasu-pasu do goluhta marhitei na ilayak-layakkon Naibata tanoh on hubanta gabe rumah iananta manggoluh rap pakon sagala na tinompa. Itompa Naibata do tanoh on marhasoman bagei ni hajengeson, anjaha ipabayak marhitei bagei ragam ni tinompa na marhosa, janah isungkupi marhasoman haganup haporluan ni goluh. Haganupan in lang pitah mambahen hita boi manggoluh, tapi dihut do mambahen goluhta gabe tupa anjaha gokan dear. Halani ai talup do hita martarima kasih pakon mamuji Naibata sitompa sagala na adong, janah pasangapkon goranni marhitei na riap manramotkon hajengeson ni tinompani. Ididah janah isaksihon hita do bani buei ianan, paboa hajengeson ni na tinompa na gabe hatatalar ni habanggalon pakon hamuliaon ni Naibata, domma lambin maseda binahen ni hita jolma. Perubahan iklim pakon cuaca na lang manontu, polusi pakon sampah, krisis lingkungan hidup, masa do i tongah-tongah ni dunia panorang on. Isadari janah iakui hita do, paboa haganupan in ai ma halani tindakan ni jolma na dob manlanggar parentah ni Naibata Sipanompa in. Parsoalan on maningon dihut do gabe parsoalan ni haporsayaon pakon hajongjonganta selaku kuria ni Tuhan. Parentah ni Naibata hubanta ai ma manggoluh ibagas relasi na dear pakon haganup tinompa, sedo laho parsedahon, tapi manramotkon pakon patorsahon ganup tinompani do. Hasedaon ni tanoh on pakon ganup tinompa mapangkorhon do hubani haganup jolma na mangiani tanoh on. Idagei dunia on do pemanasan global, sipanganon pakon siinumon na terkontaminasi, bencana alam, sonai homa parroh ni morga ni nagurit na baru. Halani ai Minggu Hari Bumi sadari on, sihol do mandilo hita haganup laho mambere diri ampa marpambahenan patorsahon pakon manramotkon tanoh on. Na salah sadani ai ma mangadongkon gerakan pupuk organik sebagai dalan laho manramotkon tanoh in humbani hasedaon halani unsur kimia. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam, ase boi gabe pasu-pasu bani ganup tinompani. Horas. Puisi berjudul Siapa Pelakunya? Karya Pendeta Erwin A.R. Saragih. Apa hanya aku yang merasa bahwa bumi menderita? Kalian tahu siapa pelakunya? Bumi marah sehingga wajahnya memerah. Bumi sadar ada sesuatu yang salah. Bumi adalah hutan indah yang tak terjamah. Kini berubah menjadi gunungan sampah. Kita sadar, namun tidak merasa salah. Bahkan, kita menganggap itu adalah hal yang lumrah. Saat sebagian mengajak duduk, sebagian menunduk dan sisanya saling tunjuk. Sedangkan aku kini sudah melempar handuk, sadar bahwa nasib bumi sudah di ujung tanduk. Bumi yang dulu cantik, kini makin cantik setelah operasi plastik. Tapi tahukah kamu bahwa itu ilusi optik? Barisan-barisan sampah plastik bak catatan kecil tanpa titik. Sampah bebas di mana dia berada. Dia mengangkasa, bahkan menelan seluruh samudra. Seakan-akan si sampah berkata, "Wah, dunia berwarna." Aku pun tertawa mendengarnya. Saat bumi bertambah parah, semua menyalahkan si sampah. Dia dituduh penyebab masalah dan divonis bersalah. Masih mau menyalahkan si sampah? Atau ternyata kitalah si sampah itu? Cemilan anak senja pun habis. Puisi berakhir untuk dibaca. Tak apakan menitipkan bungkusnya di gereja? Toh satu bungkus sampah tidak akan mengganggu ketenangannya, kan? Selamat Hari Bumi GKPS-ku. Selamat untuk tidak menjadi pelaku. Horas ma banta haganupan, Bapa Inang, Salom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Penegasan warta jemaat atau tingting banta bani ari sadari on, tanggal 2 April 2023, sebagai berikut. Na parlobei dakdanak tubuh, domma ilayak-layakkon Tuhan Naibata sada niombah naboru i tongah-tongah ni keluarga Bapak John Peter Damanik, inang boru Simarmata, bani ari Selasa tanggal 28 Maret 2023 i Rumah Sakit Tiara Bekasi. Sehat do niombah, sonai homa age namatorasni. Alamat ni keluarga on i Bekasi, ase tonggohon hita keluarga on, ase tetap sehat-sehat ibagas na pagodang-godangkon niombah na ibere Tuhan bani keluarga ni sidea. Na paduahon, barita pusok ni uhur. Barita pusok ni uhur na parlobei, domma marujung goluh inang Horlina boru Damanik, ai ma inang simatua ni Bapak Juliandi Simarmata, inang Marheni boru Sinaga, bani ari Minggu, tanggal 26 Maret 2023 i Rumah Sakit Safira Pekanbaru. Inang on tutup usia bani usia 61 tahun, ase tonggohon hita keluarga tinadingni ase podas tarapoh. Berita pusok ni uhur na paduahon, domma marujung goluh inang Trianita Suswati boru Damanik, bani ari Selasa tanggal 28 Maret 2023 i Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta. Janah domma isuan imakamhon bani pemakaman Kampung Kandang, Jakarta Selatan, bani tanggal 29 Maret 2023. Ase tonggohon hita homa keluarga on, ase podas sidea tarapoh. Na patoluhon, anggota baru. Mulai sadari on, Minggu tanggal 2 April 2023, etongonta ma jadi anggota baru i kurianta on, ai ma na parlobei, keluarga Bapak Jeki Rai Sipayung, inang Devi Sri Rani Siringo-ringo, alamat ni keluarga on i asrama Yonif Mekanis 201 JF, asal gereja GKPS Pansur 5, Resort Setia Negara, Distrik 1 Pematang Siantar. Janah masuk ma hubani pelayanan sektor 4. Hubani keluarga on, anggo dihut marminggu bani sadari on ase jongjong ma i tempat. Ya, terima kasih. Ilanjuthon hanami anggota baru na paduahon. Ai ma Yopiana Purba, alamat i Jalan Gugus Depan 2, RW 3, RT 2, Matraman, Jakarta Timur, asal gereja GKPS Hutaraja. Janah na maposonta on masuk ma hubani pelayanan seksi na maposo. Ipangindohon hanami homa hubani na maposo Yopiana Purba, anggo dihut markebaktian bani panorang on jongjong i tempat. Iya, terima kasih. Selamat datang, selamat bergabung di GKPS Cililitan. Na patoluhon anggota baru ai ma na maposo na margoran Renaldi Lans Jaya Simarmata. Alamatni i Jalan Skip Ujung Matraman, Utan Kayu Selatan, Jakarta Timur. Asal gereja GKPS Pangambatan. Janah masuk ma hubani pelayanan seksi na maposo. Hubani na maposo Renaldi Lans Jaya Simarmata, ipangindohon hanami ase jongjong ma homa i tempat. Iya, terima kasih. Selamat bergabung di GKPS Cililitan di seksi na maposo. Penegasan warta na paopathon ai ma tingting paduahon sihol marhajabuan. Sihol manjalo pamasumasuon marhajabuan do niombah ni kuria on ai ma Sintua Jaya Oktavianus Saragih SE, niombah ni Bapa Immanuel Saragih Ondi, Inang Lesmina boru Purba Pakpak pakon tunanganni Febri Angelina Purba AMD, niombah ni Bapa Sintua Rimson Purba, Inang Linda Rosen Saide Sumbayak, hun kuria GKPS Cikarang. na sihol sipamasaon bani ari Senin tanggal 24 April 2023 i GKPS Hinalang, Resort Hinalang, Distrik Tolu. Janah sidea domma manjalo parpadanan sihol marhajabuan bani ari Sabtu tanggal 25 Maret 2023, na ilaksanahon i Gereja Taon GKPS Cililitan. Selanjutni partonggoan pangapohon kuria. Sihol iadongkon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Bapak Parisman Turnip, Inang boru Manurung bani ari Minggu tanggal 9 April 2023, ai ma bani ari Minggu na roh, ianan i lantai 1 ruang Sekolah Minggu GKPS Cililitan, panorang jam 11.30 WIB atau segera setelah selesai kebaktian paduahon bani ari Minggu tanggal 9 April 2023 sampe holi selesai. Hubanta haganupan kuria jemaat GKPS Cililitan, ase roh ma hita bani partonggoan pangapohon kuria ai. Penegasan warta na selanjutnya adalah sermon gabungan, ipatugahkan nami hubanta majelis jemaat i kuria Taon, sihol do pamasaonta sermon gabungan bani ari Rabu tanggal 5 April 2023, panorangni ai ma pukul 19 WIB sampe selesai, ianan i Gereja Taon lantai 2 GKPS Cililitan, janah materi ni sermonta ai ma pasal Kamis Putih, Jumat Agung, Paskah pakon Minggu Tuntunan. Jadi pasal persiapan untuk kebaktian on ma tene na sihol sitangkasonta bani sermon, domu hujai ase hita majelis jemaat i kuria Taon roh ma hita bani sermon gabungan ai. Na papituhon pesta olop-olop kuria 2023, puji Tuhan, domma terbentuk susunan panitia pesta olop-olop kuria GKPS Cililitan 2023, na ihobaskon ni hasomanta sektor 3 GKPS Cililitan, janah domma terpilih sebagai ketua ai ma Bapak Erwan Purba, sekretaris Bapak Sintua Dekris F. Purba, bendahara Bapak Damoyanto Purba. Janah susunan kepanitiaan na lebih rinci holi akan disusun dan dibentuk oleh ketua, sekretaris, pakon bendahara. Jadi hubani nasiam panitia, selamat bertugas ma untuk mempersiapkon pesta olop-olop kuria 2023 ni kuriata. Na pawaluhon untuk diakonia sosial, Bapa Inang hita haganupan perlu itegaskon hanami pasal diakonia sosial ni kuriata, hasil sinode jemaat GKPS Cililitan tentang anggota diakonia sosial, na songon menjadi kewajiban ai ma na parlobei, setiap anggota jemaat GKPS Cililitan wajib mendaftar jadi anggota diakonia sosial GKPS Cililitan. Domu hubani keanggotaan on, nomor 2, pendaftaranni ai ma 200.000 per keluarga. Untuk pemuda non KK, untuk pendaftaran besaranni ai ma 100.000 rupiah. Untuk iuran per kepala keluarga ai ma sebesar 200.000 rupiah, atau untuk na maposota per KK ai ma 100.000 rupiah. Janah on adalah biaya iuran per tahun. Na paopathon, ingathon hanami hubanta haganupan, janah tarima kasih hubanta na dob membayar iuran diakonia sosial secara tepat waktu. Janah hak ni anggota diakonia sosial ai ma na parlobei, apabila anggota jemaat GKPS Cililitan, anggota diakonia sosial marujung goluh, maka diakonia sosial GKPS Cililitan akan memberikan layanan paket penguburan dengan biaya maksimum 5,6 juta rupiah. Na paduahon, apabila orang tua anggota diakonia sosial yang merupakan jemaat GKPS Cililitan marujung goluh, tapi bukan anggota jemaat GKPS Cililitan, maka diakonia memberi tanda duka 1 juta dan membuat papan bunga ucapan duka cita kepada keluarga tersebut. Na patoluhon, diakonia sosial menyampaikan papan bunga di tempat rumah duka, artini on adalah ucapan duka ni jemaatta, kuriatta, bani keluarga na sedang berduka. Na paopathon, apabila anggota tidak membayar 2 tahun berturut-turut, janah on do nini uhur nami na perlu hita garis bawahi, sebagai hasil sinode, keputusan sinode jemaat tahun 2021, 2022, 2023. Apabila anggota tidak membayar iuran 2 tahun berturut-turut, maka hak anggota na ibasahon hanami nongkan ai akan hilang. Na domu hujai, harap do uhur nami tidak ada jemaat yang akan kehilangan haknya. Karena itu, ihimbau hanami hubanta haganup, ase dingat hita membayar diakonia sosialta, halani sebenarni dari kita untuk kita do ai haganupan tene. Bapa inang hita haganupan, sonai homa age na maposo, ilanjuthon hanami untuk sekolah minggu remaja na maposo na akan mengikuti ujian nasional. Ipatugahkan nami bahwa adong do niombahta anak sekolah mingguta na kelas onom sejumlah 11 halak na akan mengikuti ujian nasional, kelas 9 adong 11 halak, kelas 12 adong walu halak. Ase boban hita ibagas tonggota sidea, ase boi parsiaphon sidea parlajaran ni sidea domu hubani ujian na ihadapi sidea tene, ase boi mendapat nilai atau kelulusan songon na iharapkon hita. Na selanjutni itegashon hanami songon pelaksanaan ibadah Kamis Putih ni kuriatta na sihol iadongkon bani ari Kamis tanggal 6 April 2023, masuk pada pukul 19 WIB atau jam 7 malam. Domu hujai ase roh ma hita bani ibadah Kamis Putih ai. Janah dob konsi selesai hita melaksanahon ibadah Kamis Putih halani patar ni Jumat Agung, iadonghon hita do HBN, Horja Banggal na Mapansing, iadonghon hita do dob konsi ibadah Kamis Putih selesai, akan diadakan perguruan untuk mempersiapkan hita, mempersiapkan diri untuk pelaksanaan HBN bani Jumat Agung. Halani ai ipangindohon hanami hubanta haganupan, ase boi roh hita bani Kamis Putih ai, bani orang tua nami. Karena ini malam, irencanahon hanami do homa boi mengikuti ai secara live streaming. Jadi hubani nasiam boi do homa mandihuti holi Kamis Putih, sonai homa age mandihuti untuk perguruan HBN melalui fasilitas Zoom ai tene. Tapi hubani na lang marharu-haru, ase roh ma hita untuk mengadakan mandihuti ibadah Kamis Putih ai i garejanta on. Selanjutnya untuk ibadah Jumat Agung akan diadakan pada hari Jumat tanggal 7 April 2023, masuk pukul 9.30 WIB. Janah bani ibadah Jumat Agung ai sahali maribadah do hita jam 9.30, janah dob konsi selesai ibadah akan dilanjutkan dengan pelaksanaan horja banggal na mapansing. Ya, domu hujai ase roh ma hita tene bani ibadah Jumat Agung ai. Selanjutnya adalah kebaktian Paskah Minggu tanggal 9 April 2023. Parmasukni ai ma pukul 9.30 WIB, janah hita malaksanahon ibadah sahali tene. Jadi lang adong ibadah pagi songon na somal, songon na sadari on, tapi igabung ma pada pukul 9.30 ai, riap ma hita ijon marpaskah. Kebaktian Paskah Minggu tanggal 9 April 2023. Janah selanjutni Paskah tuntunan iadonghon bani hari Senin tanggal 10 April 2023 pukul 19 WIB. On pe homa ipangindohon hanami hubanta haganupan, ase boi hita mandihuti Paskah tuntunan ai tene. Ya, selanjutni ibasahon hanami sebagai penegasan untuk nasiam orang tua nami lansia, partumpuan lansia sisahali sabulan ipamasa bani tanggal 8 April 2023 ari Sabtu, parmasukni ai ma pukul 9 WIB. Domu hujai hubani nasiam orang tua nami lansia, ase boi ma mandihuti tumpuan lansia, ibadah lansia na iadonghon bani tanggal 8 April 2023 ai. Selanjutni seksi inang, PA seksi inang iadonghon bani hari Rabu tanggal 5 April 2023, ianan ruang sekolah minggu GKPS Cililitan, parmasukni pukul 17 WIB. Domu hujai hubani nasiam inang ase boi ma homa roh janah mandihuti acara PA seksi inang ai. Selanjutni hubani seksi na maposonta. Ia hubani seksi na maposonta na domma sering marminggu i garejanta on, malas do uhur nami anggo adik-adik mendaftarhon diri sebagai anggota jemaat GKPS Cililitan. Domu hujai boi menghubungi sekretaris jemaatta atau menghubungi wakil sekretaris na maposo, adik Hanna Sinaga tene. Ia anggo kas iuran bulanan na maposo, boi basa hita besaranni bani warta jemaatta. Na selanjutni humbani adik-adik seksi sekolah minggu, Paskah sekolah minggu. Perayaan Paskah sekolah minggu 2023 untuk seluruh kelas, balita, kecil, besar, dan remaja, iadonghon bani ari Minggu tanggal 9 April 2023 pukul 6 WIB. Tempatni ai ma i lobi lapangan Fakultas Sastra dan Bahasa UKI, Universitas Kristen Indonesia, dengan tema Kristus Hidup, Aku Tangguh. Pembawa firmannya domma iparsiaphon tene. Nah, sebagai catatan, anak sekolah minggu ase langsung ma bani panorang ai menuju lokasi acara i UKI. Jadi, lang berkumpul, tidak berkumpul di gereja. Na paduahon sebelum ibadah, yaitu pukul 5.30 sampai 5.59 WIB, disediakan snack ringan dan teh hangat untuk anak sekolah minggu. Jadi anggo niombahta pe lape ipersiaphon hita sarapan atau minum teh hangat bani panorang ai, pos uhurta bahwa guru pakon pengurus seksi sekolah minggu menyediakan snack ringan pakon teh hangat untuk anak sekolah minggu bani panorang ai. Janah selanjutni sediahon do ma sarapan nasi yang akan disediakan setelah ibadah selesai, sebelum games dimulai. Perlengkapan na perlu iboban niombahta ai ma Alkitab, tumbler, botol minuman, pakon payung tene. Ya, jadi ipaingat hanami ase hita haganupan, anggo adong niombahta anak sekolah minggu atau hasomanta ase ipadingat hita sidea ase roh bani acara Paskah adik-adik seksi sekolah minggu tene. Nah, selanjutni, na terakhir, ai ma penegasan warta tentang humbani Pokja Usaha dan Ekonomi. Iadonghon do pembagian form kuesioner yang berisi tentang minat usaha, domu hujai hubani hita haganupan na menerima pembagian form on, dob konsi selesai kebaktian minggu mungkin holi ibagihon Pokja Usaha dan Ekonomi atau melalui media elektronik, ai pangindohon hanami ase isi ma i rumah, janah ikembalihon bani minggu depan. Bapa inang hita haganupan, sonai ma penegasan warta jemaat banta sadari on bani tanggal 2 April 2023. Tuhan mamasu-masu pargoluhanta, sada ma hita ibagas tonggo. Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas, Tuhan na isombah hanami ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Marmulia marsangap ma goranmu tongon Bapa, i hotakmu na gijang in tongon Tuhan. Mangahap do hanami Ham do na mambere panorang na dear on bennami boi hanami riap, jemaat-Mu, kuria-Mu, jemaat GKPS Cililitan, roh beribadah hu rumah-Mu on tongon Tuhan bani ari sadari on. Janah domma boi riap hanami tongon Bapa, mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Marsangap marmulia ma tongon goran-Mu Bapa, bani haganupan pamujionnami ibagas sadari on. Janah tongkin nari Bapa, itangar hanami do homa ambilan na ibobankon ni juak-juak-Mu Bapa Pandetanami, Pandeta Juniaman Saragih. On pe homa holi tongon Tuhan, jadi mon manjadi bohal ni partondionnami ibagas hanami manapaki pasu-pasu pargoluhan ari-ari na ibere Ham tongon Bapa bani pargoluhannami. Tuhan Naibata Bapanami, sihol do hanami bani tonggonami on tongon Bapa roh hu lobe-lobe-Mu, mamboan hasomannami na marmalas ni uhur, keluarga Bapak John Peter Damanik, inang boru Simarmata, na domma ilayak-layakkon Ham hubani sidea tongon niombah naboru Bapa. Malas do uhur ni sidea, sonai homa age kuria-Mu tongon Tuhan, malas do uhurnami. Tuhan Naibata Bapanami, ase marpasu-pasu ma Ham tetap tongon Bapa bani keluarga on, ase boi pagodang-godang sidea niombah in tongon Bapa ibagas harosuh ni keluarga, tarlobih manjadi harosuh ni uhur-Mu tongon Tuhan. Janah hubani niombah pe tongon Bapa marpasu-pasu Ham, ase magodang sesuai pakon umurni tongon Tuhan. Janah semakin tarmulia ma Ham tongon Bapa bani haganupan pargoluhan ni niombah on. Sonai do homa tongon Tuhan, itonggohon hanami do hasomannami na marpusok ni uhur Bapa. Parlobei ma ai Bapa Julian di Simarmata pakon inang Marheni boru Sinaga, domu bani parujung goluh ni inang hinaholongan Horlina boru Damanik. Sonai homa tongon Tuhan keluarga ni inang Trianita Susuati boru Damanik, domu bani parujung goluh ni inang Trianita Susuati boru Damanik on. Tuhan Naibata Bapanami, tangkas do ibotoh Ham Bapa, aha na iahapkon keluarga on. Marpusok ni uhur do sidea tongon Tuhan. Halani ai Bapa, ipangindohon hanami do, ielekhon hanami do hu lobe-lobe-Mu, ase Ham mambere pargogoh bani sidea tongon Tuhan. Ase Ham na mambere pangharapan bani sidea tongon selalu Bapa. Janah ingathon Ham sidea, hanami haganup, mararga do tongon Bapa i lobe-lobe-Mu parujung goluh ni halak na porsaya in. Janah marhiteihon in do tongon Bapa, boi hanami pajumpah bani pargoluhan simagira na ibere Ham bani halak na porsaya in. Ase in ma tongon Bapa na mangapohi uhur ni keluarga. Lang sidea merasa kehilangan tongon Tuhan bani na masa on. Sonai do homa Bapa, itonggohon hanami do malas ni uhurnami marhite tambah ni anggota baru ni kuria-Mu tongon Tuhan bani sadari on. Pasu-pasu Ham ma Bapa tolu keluarga, sada keluarga pakon dua niombahnami na maposo tongon Tuhan na menjadi anggota jemaat GKPS Cililitan bani sadari on tongon Tuhan. Ibagas malas ni uhur hanami manonggohon sidea haganupan ase marpasu-pasu Ham tongon Tuhan. Boi hanami sada menjadi sada keluarga tongon i rumah-Mu on Bapa. Boi hanami tongon saling membangun antara yang satu dengan yang lain ibani parkuriaonnami Bapa. Sonai do homa tongon Tuhan, iboban hanami do juak-juak-Mu na sihol manjalo pamasu-masuan marhajabuan, ai ma Sintua Jaya Octaviano Saragih pakon tunanganni Febri Angelina Purba na sihol iadongkon bani ari Senin tanggal 24 April 2023 inalang. Tuhan Naibata Bapanami, eleknami hu Bamu ase Ham ma tongon na manlobei haganupan segala rencana ni keluarga tongon, ase boi haganupan Bapa mardalan in dear ibagas harosuh ni uhur-Mu. Haganupan keluarga tongon Tuhan na sihol berangkat hun Jakarta on, hun Jawa on tongon Tuhan, menuju hinalang bani acara on tongon Tuhan. Ham ma tongon na manramotkon haganupan pargoluhan ni sidea. Pasu-pasu Ham sidea bani hasehaton malas ni uhur tongon Tuhan, ase boi laksanaon haganupan pamasu-masuon in ibagas na dear. Tuhan Naibata Bapanami, itonggohon hanami do haganupan Bapa program-program ni kuria-Mu na sihol siadongkononnami bani panorang na dohor, termasuk Kamis Putih, Jumat Agung, pakon Minggu Paskah pakon tuntunan tongon Tuhan, sonai homa age program-program kategorial na iadongkon hanami tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, sihol do hanami mamboanhonon haganupan hu lobe-lobemu tongon Bapa, ase hanami haganupan juak-juakmu boi mamparsiaphon diri bani panorang na adong dape tongon Tuhan, ase boi parsiaphon hanami kebaktian nami boi terlaksana ibagas na dear bani panorangni. Janah haganupan kuriamu pe tongon Tuhan, marpasu-pasu Ham, ase boi tongtong riap hanami Bapa bani panorangni, pajumpah maribadah use i rumahmu on tongon Tuhan, bani kebaktian-kebaktian na sihol iadongkon hanami. Tuhan Naibata Bapa nami, boan hanami do homa Bapa niombah nami, sekolah minggu na sihol mengikuti ujian nasional bani panorang na dohor. Tuhan Naibata Bapa nami, mangahap do hanami bahwa tanpa campur tanganmu tongon Tuhan, aha pe na iparlajari niombah nami in tongon lang boi sempurna Bapa. Halani ai Bapa, ielekhon hanami do hu lobe-lobemu, ase marhorja ma Ham tongon Tuhan bani pingkiran ronsi partondion ni niombah nami, ase boi sidea tongon Bapa mamparsiaphon diri ibagas na dear dan semakin dear bani ujian nasional na sihol siadapon ni sidea tongon Tuhan. Pargogohi Ham sidea Bapa, bere Ham kesabaran ibagas mamparsiaphon diri untuk ujian on, bere Ham hikmat parbinotoan na humbamu tongon Tuhan, ase bani panorangni pe tongon Bapa, boi sidea lulus sesuai pakon na iharaphon hanami. Sonai do homa tongon Tuhan, itonggohon hanami do piga-piga niombah ni kuriamu na domma iterima tongon Tuhan melalui jalur undangan. Malas do uhur nami bani haganupan pasu-pasumu in tongon Tuhan, terlebih keluarga. Tuhan Naibata Bapa nami, ase pasu-pasu Ham ma adik-adik nami in haganupan manjalohon in ibagas na malas ni uhur tongon Tuhan, ase boi dalankon sidea humbani awalni, janah na manapaki perkuliahan ni sidea ibagas malas ni uhur, mardingat pasu-pasumu tongon Tuhan, na dob ibere Ham bani sidea, ase sidea semangat manjalani haganupan tantangan bani perkuliahan ni sidea, boi sidea lulus bani panorangni tongon Tuhan. Tuhan Naibata Bapa nami, tonggohon hanami do homa Wilfred Saragih tongon Tuhan, niombah ni Bapa Sintua Eben Saragih, na bani sadari on tongon Bapa sedang berada dalam penerbangan menuju Osaka, Jepang. Ai ma na sihol tongon ia Bapa marhorja ijai. Tuhan Naibata Bapa nami, mangelek do hanami tongon Tuhan ase patorsahon Ham ma pardalanan ni niombah nami tongon das holi Osaka tongon Bapa ibagas malas ni uhur, janah ibagas na marhorja pe holi ia tongon Bapa, parbinotoan na humbamu ma tongon Tuhan, biar mangidah Ham ma tongon Bapa ia ibagas mangkorjahon horja. Ase pasu-pasu Ham ma haganupan tongon Bapa buah ni horja na ihorjahon ni ijai tongon Tuhan. Terima kasih tongon Tuhan, bani ari sadari on iadongkon hanami do Hari Bumi Sedunia tongon Tuhan. Minggu Hari Bumi Sedunia. Tuhan Naibata Bapa nami, mandingathon hanami haganupan bahwa dear do tongon Bapa itompa Ham haganupan aha na adong i dunia on tongon Bapa bani mungkahni. Tapi sering do tongon Bapa isepelehon hanami haganupan in. Janah lang adong kesadaran nami atau kurang do kesadaran nami ibagas na memelihara lingkungan. Tapi marhitei minggu sadari on tongon Tuhan, ase marhorja ma partondionmu bennami Bapa. Ase ibagas kapasitas nami masing-masing, ibagas hanami sebagai ibu rumah tangga mungkin atau sebagai parhorja, aha pe tongon Bapa na menjadi profesi nami. Ase boi dingat hanami Bapa bani setiap gerak nami untuk memelihara lingkungan. Ase marhiteihon gerakan kecil na boi baen hanami tongon Bapa, boi tongon mulak use dear aha na tinompamu in tongon Tuhan. Janah taridah ma marhiteihon in hamuliaon ni goranmu Bapa bani pargoluhan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do homa Bapa pemerintahan ni negara nami on. Bangsa pakon negara nami serahon hanami do hu lobe-lobemu. Sonai homa age pimpinan ni bangsa nami, negara nami, humbani pimpinan pusat na tertinggi das hubani na terendah tongon Tuhan. Ase Ham ma mambere hikmat hubani sidea ibagas mamimpin negara nami on ibagas biar mangidah Ham. On ma tonggo elek-elek nami tongon Tuhan. Tarpuji ma Ham Bapa, bani hotak hamuliaon-Mu, ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo mangelek hu Bamu. Amen. Jesus hasomanta, Ia ma homa hasomanta. Ia do rajanta, hubani Ia ma balosanta. Paima ijalo hita ambilan na ipadas ni Bapa Pendeta Juniaman Tawar Saragih, pasirsir hita dodingta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 339, bait 1, bait 2, pakon bait 5. Martonggo hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta, ambilan banta sadari on bani Minggu Palmarum, ai ma tarsurat bani Markus bindu 11, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 11. Markus bindu 11, mamungkah humbani ayat 1 das hubani 11, sonon ma hata ni Naibata. Sanggah na lambin dohor sidea hu huta Jerusalem, ai ma huta Betpage ampa Betania na bani Dolog Jetun ai, isuruh Jesus ma dua halak humbani susianNi, nini ma hubani sidea: Laho ma hanima hu dusun na i lobei nima in, anjaha masukkonsi hanima hujai, jumpah hanima ma sada anak ni halode tambat, na so ongga ope hona ajak. Tanggali anjaha boan hanima ma ai hujon. Jadi anggo adong na mangkatahon bannima, aha do na binahen nima in? Hatahon hanima ma, porlu do in bani Tuhan in, anjaha podas do in paulakonni hujon. Jadi laho ma sidea, anjaha jumpah sidea ma anak ni halode ai, tambat bani sada laba hampit darat i alaman ai, gabe itanggali sidea ma. Jadi adong ma halak na jongjong ijai na mangkatahon bani sidea, aha do na binahen nasiam in? Itanggali nasiam do anak ni halode in? Jadi ihatahon sidea ma songon na hinatahon ni Jesus bani sidea, gabe ipaturut ma. Itogu sidea ma anak ni halode ai bani Jesus, ipaherbang sidea ma hiouni bani gurungni, dob ai iajak Jesus ma ai. Buei do halak na paherbangkon hiouni bani dalan ai, na deba paserakkon bulung-bulung na maratah na itagili sidea hun tongah juma. Halak na mardalan i lobei ampa na mangihut humpuni mandilohon, Hosianna, pinuji ma na roh ibagas goran ni Tuhan. Pinuji ma harajaon ni bapanta si Daud na sihol roh in. Hosianna ma bani ianan na gijang. Jadi masuk ma Ia hu Jerusalem, hu rumah panumbahan ai, anjaha dob ikawahkon haganup inggot, laho ma Ia hu Betania rap pakon susianNi na 12 ai, ai domma bod ari. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bani minggu on, minggu sadari on, masukanta ma minggu Palmarum. Ai ma minggu, ya, pintu gerbang menuju Paskah, halani 5 ari nari, hari Jumat, masuk ma hita hubani perayaan parmatei ni Tuhan Jesus, janah Paskah hari Minggu parpuho. Minggu Palem, Minggu Palma, anggo mungkin bani hasomanta langsung tarida do simbolni, anggo bani hasomanta Katolik, tor adong do simbolni ai marsibuan daun palem do sidea sadari ni ai. Jadi iboan ma i hu rumah, ipaturut ma sampe mosong i rumah ai. Digantung. Ya, itu tradisi. Karena memang palem itu lambang kemenangan, palem itu lambang keadilan, kebijaksanaan, dan kebaikan. Ai ma minggunta ibagas sadari on, minggu sebagai pintu gerbang menuju Paskah. Janah domma ibasa hita nongkan aha na terjadi bani Minggu Palmarum, Minggu Paskah ai, Minggu Palmarum ai. Minggu Palmarum sekaligus untuk merayakan parmasuk ni Jesus hu Jerusalem. Sekaligus mendeklarasikan diri siapa Yesus sebenarnya. Mase porlu ai? Halani adong salah persepsi dari orang banyak di Jerusalem bani panorang ai. Salah persepsinya apa? Iagan sidea do bahwa Mesias, Yesus na sihol roh ai, na sihol masuk hu Jerusalem ai, ingin tampil sebagai raja dalam arti politis untuk menggulingkan pemerintahan Roma bani panorang ai, halani ijajah sidea. Nah, ternyata bukan itu maksud Tuhan Yesus. Ai do ase bani parmasukni hu Jerusalem, ma ibasa hita nongkan, dia masuk mamake halode. Dob sidea i Betfage, i Dolok Jetun ai, isuruh dua susianni laho mambuat adong halode na tambat, alop ai nini, boan hujon. Nah, mase naik halode, ini sebuah simbol laho pataridahkon, mendeklarasikan diri, ya itulah gambaran Tuhan Yesus. Masuk ia hu Jerusalem. Kalau dunia mode mengatakan, "Anda adalah apa yang Anda pakai," ya itu juga Tuhan Yesus mau tunjukkan. "Ini loh, aku pakai ini," ingin menyatakan, "Ya ini aku." Halani halode bani panorang ai adalah itu transportasi yang dipakai kaum miskin. Bahkan gati do itahon hita bahwa keledai itu hewan bodoh dan dungu. Tapi jangan salah, halode juga sebagai lambang kedamaian, lambang kesederhanaan. Ai ma na sihol ipataridahkon Jesus ketika memasuki Jerusalem. Lang naik huda ia, Bapa Inang, sebagai simbol kekuatan kesombongan. Lang naik unta homa sebagai simbol di Timur Tengah bani panorang ai sebagai lambang kehormatan. Lang naik Rubicon homa sebagai lambang na bahat duit. Enggak. Tapi pakai halode. Sekaligus laho mangkatahon apa yang tersurat bani Zakaria 9:9. Dia raja damai. Nah, jadi idah hita sonaha sambutan ni buei jolma bani panorang ai luar biasa sekali. Bani parmasuk ni Jesus hu Jerusalem. Ai ma penghantar singkat do hubani teksta apa yang terjadi di Markus 11. Ketika masuk Minggu Palmarum, nats on selalu akan diperdengarkan kepada kita. Termasuk bani Evangelium na legan, Matius, Lukas pakon Johannes. Adong do haganupan ai. Jadi huida-ida nongkan ge, idia do kaitan ni on nai hubani hari bumi ni uhurhu. Hape jumpah au ma ayat 8, itagili pohon-pohon. Lalu ai dassa. Iya, iya, iya. Menyambut sang pembawa kehidupan, kita mematikan na legan. Enggak benar juga seperti itu. Ai dassa na dapot au, hudia ma arah do kuliah na ni uhurhu. Hape dapot au, oh, ipatagili hape. Nah, makani kan hinan anggo Natal kan ibuat do aha do, pohon pinus, bois do pinus i hutanta itabai. Laho mambaen gaba-gaba. Sonari ma ilarang ai, lang be, lang boi be. Nah, ibaen ma sampah-sampah dibentuk, adong na mambaen haganupan rinso, bungkus ni haganupan, bungkus ni, ai ma ibaen ibentuk gabe aha. Anggo on, hanjaru sonari on lang huboto, palastik do tong on. Asli do on? Ih, ah masa? Asli ya? Iya, halani memang lang ongga huida lang asli i Cililitan on. Iya, Bapa Inang hita haganupan, itu penghantarnya. Ai ma nangkin na ibasa hita apa yang terjadi ketika Yesus memprogramkan untuk masuk ke Jerusalem. Sekaligus juga kita mau memprogramkan, sonaha do tongon hita, anggo memang on ma pintu gerbang menuju Paskah, aku mau bagaimana? Aha do na laho hurenungkon bani Palmarum sadari on? Anggo memang Minggu Palmarum adalah sebagai cara bagi kita untuk memuliakan Tuhan Yesus, mengangkat Tuhan Yesus dan mengatakan Hosianna, diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan Yesus, naha do tongon pargoluhonku sonari? Sehingga adong piga-piga parlajaran na boi iparlajari hita. Bahkan harus kita laksanakan, kita jalankan i tonga-tonga ni pargoluhonta, Bapa Inang. Domu hubani Minggu Palmarum sadari on, bani Markus 11, 1 bani 11. Na parlobei aha ma parlajaran pertama yang bisa kita kutip humbani teks on? Bapa Inang, sebagai murid Tuhan Yesus, bani panorang ai, apa yang kita lihat di ayat 1? Sebuah ketaatan tanpa pamrih. Na parlobei hape na gabe parlajaran hubanta ai ma, naha do hita untuk taat tanpa alasan apapun, laho mangkorjahon perintah Tuhan Yesus. Jelas perintahni, laho ma hanima, hu dusun na i lobei nima, pergilah. Parsuruh ni Tuhan Yesus ase mereka pergi, laho ma hanima, mambuat halode na tambat, lang binoto bagian ni ise on. Bisa saja susian murid bani panorang ai protes, ai aha do Ham Tuhan Yesus? Kok disuruh kami nyolong? Bisa saja. Tapi seorang murid harus taat. Apa kata guru? Hormati gurumu, sayangi temanmu. Itu tandanya kau murid. Nah, gabe si budi ma ganupan. Iya. Anggo tongon ma hita sonari bani panorang on, Bapa Inang, domu bani Jesaya 50 pe homa, kita ini susian, murid do hita haganupan. Sebagai pengikut Yesus, murid do hita haganupan, susian do hita haganupan, hamba do hita haganupan. Bukan hanya berarti hubani sintua, sama pendeta, penginjil, tapi haganupan kita adalah murid-murid Tuhan Yesus sebagai pengikut Tuhan Yesus Kristus. Isuruh do hita sonari, laho ma, pergilah. Mau ngapai? Laho pataridahkon, patalarhon horja ni Naibata i dunia on. Tanpa tedeng aling-aling, tanpa ada alasan apapun, halani bahat do hita sonari on, ketika disuruh untuk pergi, harus jelas dulu SPJ-nya. Singkat, padat, dan cepat. Tepat. Nah. Tapi nai bahat bani pargoluhonta on. Sebagai murid Tuhan Yesus, pergilah. Hudia do hita laho sonari, Bapa Inang? Ini juga menjadi perintah sending banta bani Matius 28. Pergilah ke seluruh bumi, ke seluruh dunia, memberitakan Injil, memberitakan harosuh ni Naibata, mangkorjahon harosuh ni Naibata, setia dan taat laho mangkorjahon tugas tanggung jawab masing-masing sebagai susian. Laho ma. Nah, do hita memahami sonari, Bapa Inang, panggilan kita diutus Tuhan. Husuruh do hanima, laho ma bani ayat 1 bani teksta on. Lang pitah hu dusun, lang. Hu parjumatanganan pe isuruh do sonari laho on. Laho ma. Hudia dope? Mau mungkin kita ke kantor, hu juma, hu pajak, hu pajak do, hu pasar, atau hu pasar na dia mion, laku boto mion. Atap na huja pe hita sonari, naha do Bapa Inang dalam rangka menunjukkan ketaatan kita kepada Tuhan. Bahwa huja pe hita laho dalam rangka sonai hita haganupan, laho pasautkon misi Tuhan i dunia on. Laho pasautkon harosuh ni Tuhan i dunia on. Sehingga bani Minggu Palmarum on, Bapa Inang, mari berangkatlah, pergilah, beritakan Injil ke mana pun. Pergilah, horjahon ma parentah ni Tuhan na ondos hubanta. Aha ma parentah ni Tuhan na ondos hubanta? Ketika susian isuruh bani panorang ai, husuruh do hanima laho hu dusun na i lobei nima, tugasnya ternyata ada tiga. Na parlobei tugas na pertama ai ma untuk menemukan. Menemukan halode na tambat. Menemukan. Na paduahon untuk melepaskan halode na tambat ai. Pakon na patoluhon, bawa kepada Tuhan Yesus. Bapa Inang, hita haganupan ini tugas kita sebagai susian bani panorang on. Sebagai aha pe panggilan kita bani panorang on, Bapa Inang, sudahkah kita punya keinginan untuk ini? Menemukan dululah. Mari kita temukan. Lihat jemaat kita sekarang. Na sonaha do sonari jemaatta on, pasca setelah Covid. Mari kita temukan jemaat kita sekarang. Temukan mereka. Halani bahat do sonari Bapa Inang, halode-halode na tambat. Jika ini gambaran jemaat kita, halode ini, anggo hita pe sonari Bapa Inang, halode ai bisa gambaran kita sendiri juga. Bahat do na tambat sonari kuria ni Tuhan. Bahat do na tambat sonari orang percaya. Bahat do na tambat sonari orang-orang yang ada di dunia. Tambat halani aha? Bisa juga orang tambat halani utang. Tambat halani cicilan. Tambat halani tunangan pe ra do da. Iya, tambat, hu dia pe lang boi. Soh, halani terlalu posesif. Tambat halani aha? Mungkin tambat halani kemarahan. Kita tidak bebas. Tambat halani kebencian, dendam dan segala macam. Jangan-jangan di antara hita sonari na adong piga 5000 halak on sonari on, adong na tambat. Atap halani aha pe mambaen ham tambat sonari Bapa Inang, bani panorang sadari on, kita diutus tanggali. Tugasta ma ai sebagai aha pe hita pandiloonta sonari, tanggali. Anggo adong parjumatanganmu adong opat keluarga, idah ham, anggo adong na tambat ai tanggali. Ulang homa dihut kita manambati homa. Dihut kita manakut homa, lang. Bukan pekerjaan kita laho manakut hasoman, tapi mananggali. Tapi dokkon sitanggali, ulang ipaturut Bapa Inang. Anggo domma ditanggali, ke mana dibawa ini? Bawa kepada Tuhan Yesus. Ulang buat kita hubani dirinta, tapi bawa ke gereja, ase boi ia lambin dohor hubani Tuhan Yesus. Bapa Inang, sahali nari, hita do halode ai sebenarni. Na lagi tambat bani panorang on. Tapi hita do homa na gabe susian ai, anggo adong hasomanta na lagi tambat bani panorang on, anggo adong halode-halode na butuh pertolongan bani panorang on, tugas kita sebagai susian adalah bani Jesaya 50 ayat 4 ai ihatahon aha? Horjanta ai ma laho mambere semangat baru hubani haganupan jolma. Memberikan semangat baru, memberikan pengharapan baru. Tanggali Bapa Inang. Ai ma na parlobei panggilan dan tugas kita. Tugas kita adalah seorang murid taat tanpa banyak alasan untuk pergi mangaha, menemukan halode na mungkin bahat na tambat sonari, mungkin itu kuriata, keluargata, sindohorta, tapi ise pe ai, dan lepaskanlah itu. Tugasta do ai mambaluahkon ai, agar mereka memperoleh pengharapan dan semangat baru, sehingga kita juga punya tanggung jawab untuk membawa kepada Yesus. Ada murid yang memiliki loyalitas dan totalitas penuh dalam panggilannya. Bukan hanya formalitas. Sahali nari, kita sebagai murid do pandiloonta bani panorang on, murid yang loyalitasnya tinggi, ada pengabdian yang totalitas, tapi bukan formalitas. Iya. Ini mungkin perlu irenungkon hita haganupan. Ulang lambin formalitas. embel-embelta on, atap aha pe embel-embelta. Ai ma na parlobei, na paduahon aha do na suli parlajari hita homa? Dope na hita haganupan, anggo hita ma nongkan halode ai, dobkonsi ditemukan, dilepaskan dan dibawa kepada Tuhan Yesus, pertanyaan mendasar banta sonari, ra do ham ipake Tuhan Yesus? Alani bahat do jolma, domma maluah ia. Dia sudah merasakan kelepasan dari Tuhan. Dia memperoleh semangat baru. Dia memperoleh berkat dari Tuhan. Tapi ketika disuruh laho memakai, meneruskan misi Tuhan, nggak mau dia. Nggak mau dia ditunggangi Tuhan Yesus, ase das misi ni Tuhan Yesus das tu Jerusalem. Sebagai keledai yang dalam tanda kutip bodoh, dungu, dia mau dipakai oleh Tuhan Yesus. Sonai hita bapa inang, bani panorang sadari on. Anggo hita ma isobut nongkan keledai, na bani panorang ai mungkin terikat oleh apapun di dunia on, tapi Tuhan lepaskan. Maukah dipakai Tuhan Yesus meneruskan misi sorgawi ini, mamboan Tuhan Yesus das tu Jerusalem? Di mana sekarang kita memenuhi panggilan kita? Ketika kita mau melayani Tuhan Yesus tanpa pamrih. Mau melayani Tuhan Yesus dengan total bani pargoluhonta on. Bere hita dirita bapa inang. Maruntung ham, anggo ipake Tuhan Yesus ope ham, pasautkon harosuhni, maruntung. Na laho mamilih calon sintua, calon syamas ma hita kan? Ada Pak Sekjen. Nah, beruntunglah ketika Anda terpilih. Jangan menolak. Iya, anggo boi patar haganupan hita on malapor hu Sekjen. Jadi sintua, calon syamas ma calon sintua. Ase bingung Sekjen. Iya. Karena itu anugerah besar banta bapa inang. Ketika Tuhan masih memilih kita dari banyaknya orang di sini. Tapi mase au? Kan mari kita renungkan, mase au tene. Mase ningon au gabe sintua i Cililitan on. Mase ningon au gabe syamas. Bukan aku bukan lebih pintar dari yang lain. Aku bukan lebih hebat dari yang lain. Aku bukan lebih suci dari yang lain. Aku bukan lebih pintar dari yang lain. Tapi mase au? Orang biasa yang dipakai luar biasa itulah pelayan. I lobi-lobi ni Naibata. Salinari, orang biasa yang dipakai Tuhan secara luar biasa, ai ma hita. Anggo ai pe lang ra be ham, hu dia ma ningku. Domma iarahkon Tuhan hita hu luluan, tong mangalai hu talaga. Kan na mangalalai hu luluan do Tuhan Yesus anggo iarahkon ham dihut membawa misi ini lo. Laho iarahkon ham bapa inang, ata ise pe calon sintua, calon syamas holi. Suaraku dua holi bani anggo ra. Ase batal. Batal ate. Nah, beruntunglah, beruntung, beruntung. Ditarik ham hu luluan. Tapi ulang lalap mangait hu talaga pargoluhonta on. Maulah dipakai Tuhan Yesus. Nah, ai ma na parlobei tentang ai. Na paduahon, anggo adong ma halodemu bapa inang. Nah ma, masuk lobei hita sonari hubani simada halode. Anggo tudu ma ham simada halode ai. Nah ma sikapmu homa bapa inang? Halode ai sebagai gambaran harta, sinadongan, hasil juma, hasil partiga-tigaan, hasil ni mungkin peternakan, hasil gajimu atap aha pe ai, ketika Tuhan mau itu, pake lobei tongkin. Tongkin do, ipaulak do use. Nah, lang dokah paulakonni do gan use. Nah, artinya aha bapa inang? Tuhan membutuhkan keledaimu, dalam tanda kutip ya. Tuhan membutuhkan keledaimu juga. Jadi gambaran keledai ada dua, kita sebagai keledai bisa juga, tapi harta, sinadongan, atap aha pe na isobutkan nami nongkan itu juga keledaimu. Tuhan butuhkan itu untuk meneruskan misi ini. Tuhan butuhkan itu untuk meneruskan pelayanan di gereja ini. Nah, ada tanggung jawabmu sonari bapa inang, ketika Tuhan membutuhkan, pake tongkin inang da, tongkinlah. Hupaulak pe, lang pala horah dilahmu, mamulak hubaen nini contohni. Iya kan? Artini sihol hatahon hubanta, mari bapa inang, Tuhan mau pinjam kok sementara. Padahal bagianni do haganupan na adong i dunia on. Tapi Tuhan katakan, na porlu bani Tuhan in do in. Mari kita gariskan dalam hati kita bahwa memang na porlu bani Tuhan in do haganupan in. Tongkin nari paulakonni do ai, segera nini anggo bahasa Indonesia. Artinya tidak akan pernah rugi ketika kita memberikan kepada Tuhan. Tidak akan kita pernah buntung, bangkrut ketika kita memberikan kepada Tuhan. Karena apa? Tuhan sudah berjanji, tongkin dassa, Dia akan segera mengembalikan. Segera mengembalikan. Walau mungkin tidak dalam bentuk keledai ganti keledai, ayam ganti ayam, mungkin kita kasih A, Tuhan berikan B, C, dan D, dan segala macam. Tapi Tuhan berjanji, ketika kita memberikan yang perlu bagi Tuhan, ternyata Tuhan juga mau memberikan kepada kita. Tongkin segera. Ketika kita mau mensuplai kepada Tuhan, ternyata domu bani teks ta on, Tuhan juga akan suplai kebutuhan kita. Ulang, pitah kebutuhan terus disuplai hita terus. Tapi ketika mau mensuplai kebutuhan Tuhan, holi ma i. Kan itu yang banyak terjadi. Tuhan pinjam inang tongkin da, masa manginjam lang boi, Tuhan da manginjam, ya. Na porlu bani Tuhan in do i. Jadi galangan ta on, diakonia, persembahan bulanan, haganupan ai, na porlu bani Tuhan in do ai. Itu keledai kita, inang. Ketika Tuhan pinjam itu pakai, mari berikan. Luar biasa ni Tuhan Yesus kan. Jadi pelajaran do homa hubanta on. Ternyata Tuhan Yesus juga suka minjam. Jadi jangan malu minjam. Baik kita, tubuh pe ia manginjam do. Harang ni pinahan. Manginjam. Udah? Sanggah marparau ia, pakon susianni janah ija ia marambilan, parau ai pe pinjaman do. Minjam. Sanggah mambahen Paskah pertama ia di ruang atas loteng ni rumah, ai pe loteng ai, ruangan ai, pinjam. Nah, mate pe ia, kuburanni pinjam, kuburan ni si Josep. Sadari on pe, laho marhalode ia, pinjam. Jangan malu minjam. Ayo minjam. Hobas. Tapi ipaulak. Ulang gesel manginjam, ulang ipaulak, ipaulak. Nah, artini Bapa Inang, kalau Tuhan sudah mau pinjam sebentar apa yang ada pada kita, padahal Dia miliknya ini loh, bagianni do on. Kenapa kita tidak mau kasih beri pinjam sementara? Ase saut misi ni Tuhan di dunia on. Pelayanan kita butuh yang namanya keledai dalam tanda kutip. Haganupan hape dalam arti kepentingan Tuhan. Sehingga anggo adong na roh, na porlu bani Tuhan in do in, inang. Iya, langsung ma. Lang pala marpikir songon susian ai. Tori pabere ma lah. Tapi na manjalo pe homa, jujur lah. Ulang homa haganupan na porlu bani Tuhan in hape, ate na hudia do deba. Nah, itu yang ketiga. Na mangihut, domu bani teks ta on kita mau belajar, Bapa Inang. Mari kita dengan gagah berani, tidak menolak dan tidak menyerah dan tidak akan pernah mundur memasuki Jerusalem. Aha do ai? Sioh liatahon bani teks ta on, Bapa Inang hita haganupan pakon na maposo, masukilah Jerusalemmu. Jerusalem itu adalah bani pikiran Tuhan Yesus. Pakon kita bisa bayangkan bahwa Jerusalem itu adalah ketika Tuhan Yesus memasuki, di sana ada bayang-bayang kematian. Jerusalem itu adalah lambang sebuah kehadirannya pergumulan, persoalan, kesengsaraan yang harus dihadapi Tuhan Yesus. Bisa saja dia malembang da. Ngapain aku ke situ? Orang aku udah tahu aku akan mati di situ. Aku udah tahu bahwa aku akan ipatom ijai. Aku akan iparsilangkon ijai. Malembang bisa saja melarikan diri, bahkan mengundurkan diri. Jalan terbaik bagiku. Bisa aja. Karena dia sudah bayangkan itu Jerusalem bagaimana ngerinya. Bagaimana luar biasanya di sana, kengerian yang luar biasa. Bisa. Bapa Inang, perjalanan hidup kita juga perjalanan menuju Jerusalem. Gak gampang perjalanan ke sana, Bapa Inang. Arti ni goluhta on adalah memang goluh di bayang-bayang kematian. Bayang-bayang persoalan, pergumulan na mardondon torus adong bani goluh on. Lang ongga salosei. Antiga salosei, holi ma dokosi idilo. Ijai ma baru salosei. Ulang-ulang ijai pe lang salosei. Halani kuburan pe payah i Jakarta on. Mamate pe lang salosei homa persoalan. Mangontrak, mangontrak dope homa das i kuburan. Itu juga persoalan. Tapi bani haganupan itu persoalan dunia. Tapi Tuhan mau katakan, inang, aha pe persoalanta bani goluh on, jalanilah persoalanmu itu dengan satu prinsip. Aku mau memasuki Jerusalemku. Apapun yang terjadi. Kita mau martiru bani Tuhan Yesus. Dia tahu apa yang terjadi perjalanan ke Jerusalem. Tidak enak. Perjalanan ke Jerusalem itu menuju kematian. Perjalanan Jerusalem itu banyak persoalan, banyak pergumulan. Tapi dia taat, dia setia, tidak menolak, tidak menyerah mandalani sidalananni. Ilangkahkon ma lah inang. Ilangkahkon ma bapa. Na laho salpu do haganupan hape dunia on. Age pe marpulsa do dunia on. Iya. Jadi dunia on sonari lang pitah marpulsa, marpulsa. Ai aha do na borat, mabaen ro marsitaronon hita on. Tapi apapun itu salinari, sama seperti Tuhan Yesus, inang, bapa, masuki Jerusalem. Dengan satu prinsip, aku berjalan bersama Tuhan Yesus. Dengan satu prinsip bani pargoluhku, aku harus menjadi murid yang taat. Aku menjadi murid yang selalu memiliki tugas dan tanggung jawabku secara total, mandalankon pandiloonku. Itu yang keempat. Jadi selamat memasuki Jerusalem masing-masing, Bapa Inang. Dan kita, bani pardalanan ni goluh on adalah perjalanan menuju pulang. Perjalanan menuju pulang do hita on ke Jerusalem yang baru. Sehingga jangan takut, jangan gentar, tetaplah berjalan. Langkahkon ma langkahmu, ase boi dear goluhta. Na parpudi, yang mau kita pelajari, dong hubani teksta on, ai ma, Bapa Inang hita haganupan, kita dituntut hari ini memasuki Palmarum, pintu gerbang menuju Paskah. Jadilah susian, jadilah orang Kristen yang konsisten dalam hidupmu. Konsisten. Karena banyak orang yang tidak konsisten hari ini, tidak sesuai kata dan perbuatan. Hari ini dia katakan A, besok dia katakan B, besok lagi C, baru kembali ke A, baru hu Z, tetap hu Z deba. Nggak konsisten dalam hidupnya. Sebagai orang percaya kita harus konsisten. Kenapa seperti itu, Pendeta? Ya, mari kita lihat nas kita hari ini. Pada hari Minggu Palmarum seperti ini, orang banyak di Jerusalem mengatakan, "Hosianna, terpuji ma na roh ibagas Tuhan in." 5 hari setelah itu, hari Jumat nanti mereka mengatakan apa? Salibkan Tuhan Yesus. Gak konsisten. Jadi kita mau belajar menjadi orang Kristen halak na porsaya yang konsisten mulai hari ini. Bapa yang konsisten, inang na konsisten, pemuda na maposo na konsisten, haganupan parhorja ni kuria konsisten dengan apa pandiloonni, konsistenlah dalam panggilanmu, konsisten dalam tugas tanggung jawabmu, konsisten bani hatam, bani janji dan segala macam. Menjadi pribadi yang konsisten. Itu mungkin panggilan kita memasuki Paskah ari Jumat on. Jadi ulang sadari on kita mangkatahon, "Hosianna, terpuji ma na roh ibagas Tuhan in." Sehingga sampai masuk ke Jerusalem nanti, Bapa Inang, kita tetap menjadi pribadi yang konsisten dalam hidup. Sonari ronsi sadokah ni dokahni. Sehingga selamat memasuki Minggu Palmarum dan persiapkan diri untuk memasuki Jerusalem kita, Bapa Inang. Antigan ai, biarkan Tuhan na mambotoh ai antigan, tapi aku sudah siap, antigan pe pandiloon ai. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na i surga, diatei tupa sombah nami Bamu Tuhan, na mangajari hanami marhitei hataMu bani panorang on. Ase boi tongon hanami Tuhan marlajar humbani aha na masa bani sanggah parmasukMu hu Jerusalem. Boi hanami belajar taat songon susianMu na ijia. Tanpa banyak alasan mangkorjahon harosuhMu, laho pasirsirhon pardalananMu masuk Jerusalem. Bapa, on ma namin homa na boi pataridahkon hanami bani pargoluhon nami. Ase boi tongon hanami on haganupan Tuhan, menjadi pribadi na benar-benar konsisten bani pargoluhon nami. Menjadi halak na porsaya yang penuh ketaatan. Janah mambere diri laho ipake Ham, laho pasautkon misiMu i dunia on. Anggo pe ipangindo Ham humbannami Tuhan atap aha pe, laho pasautkon horja on, pasautkon misiMu on Tuhan. Ibagas uhur martarima kasih ma hanami, mangondoskon haganupan hu Bamu, ase pake Ham ma in Tuhan, ase lambin talar janah saut hataMu, harosuhMu, i tongah-tongah ni pargoluhon nami. Ham Bapa na i surga, Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, na domma paingatkon hanami bani tugas tanggung jawab nami sebagai susian, sebagai pelayan, sebagai aha pe hanami Tuhan. Ase horjahon hanami ma in ibagas gok ni uhur, totalitas dan konsisten bani pargoluhan nami siganup ari. Bapa, sihol hanami martonggo Tuhan, bani panorang on bani piga-piga pagori ni kuriamu na ibagas perawatan, bahkan pemulihan kesehatan. Ai ma hubani Bapak Erik Sinaga, Bapak Leoni, Inang Leoni boru Saragi, Inang Marliani boru Purba, Inang Sintua Asrida Saragi, Bapak Broni Girsang, Inang Sintua Les Mariani Purba, Bapak Jepri Rein Purba, Bapak Saud Sitompul, Bapak Suesdin Saragi, Inang Nyonya Tarianus Damanik pakon Jessica Sinaga. Ham Bapa ni surga, ondos ma hu tanganmu Tuhan haganupan hinaholongan ni uhur nami on, bani proses rawat jalan, pemulihan, bahkan pengobatan na idalani sidea bani panorang on. Porsaya hanami Tuhan, ibagas botohmu do haganupan in. Halani Bapa, satonggo hanami haganupan kuriamu bani panorang on, ase marpasu-pasu ma Ham bani sidea. Pasu-pasu Ham pargoluhon ni sidea, pasu-pasu Ham pemulihan, perawatan, bahkan segala obat na ikonsumsi sidea. ParhiteianMu ma in Tuhan, laho mangondoskon hamalumon hubani sidea. Tarlobih Tuhan, jagai Ham homa partonduyon ni sidea, ase tongtong ungkap uhur ni sidea, pitah marpangarapan hu Bamu. Itonggohon hanami homa hubani haganupan orang tua nami na domma lansia, pakon inang Naomi ampa na tading maetek. Bapa, i tongah-tongah ni hatuaon ni haganupan orang tua nami on, porsaya hanami Tuhan, seng anjai tadingkononMu sidea, sirsir do Ham tongtong mangkasomani sidea, manjagai sidea, mambere malas ni uhur pakon hajorgiton ni parangkulaon age partonduyon hubani haganupan orang tua nami, inang lansia pakon inang Naomi, sonai homa age na tading maetek. Ase Tuhan, ulang tadingkon Ham sidea, tapi totap ma roh Ham laho manopang pargoluhon ni sidea sonari ronsi sadokah ni dokahni. Sonai homa Tuhan, hubani haganupan pagori ni kuriaMu, bani bidang ekonomi pe tongtong do mangindo pangurupion hanami hu Bamu Tuhan. Bas tu Ham, patuduhkon Ham ma hubannami, domu hubani na isura uhur nami, domu hubani kebutuhan nami marsada-sada. Secara ekonomi, porsaya hanami, na gokanMu do in Tuhan, asal porsaya hanami martenger ni uhur hu Bamu, na patuduhonMu do hubannami sampalan na mombur, ianan nami laho mangidah, manjalohon berkat-berkat Tuhan. Halani marpasu-pasu Ham bani haganupan pagori ni kuriaMu, ase bani haganupan horja ni tangan nami, hiteMu ma in Tuhan, laho manguseihon pasu-pasu na tarlobih bannami marsada-sada. Bapa ni surga, age hanami on haganupan Tuhan, ipondos hanami ma diri nami hu Bamu. Ham na manjagai hanami haganupan, Ham na mamasu-masu rumah tangga nami, niombah nami, pakon aha pe na domma iranggi hanami sadokah ibagas minggu on, ase bas tu Ham jorei, torsa baen Ham mardalan haganupan, janah boi in mangkorhon malas ni uhur bannami, tau hasangapon, hamuliaon bani goranMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus na dob manasap dosa nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Sihol ma hita mangondoskon galanganta, ase tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14, galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami pakon humbani hinadongan nami na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonon nami on, gabe galangan na mapansing na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhur nami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakMu na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami laho mangondoskon galangan nami na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tonduy, daging, uhur ampa gogohni in. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, diatei tupa ma hatahonon nami hu Bamu marhitei na domma ijalo hanami hasasapan ni dosa na humbamu, sonai Ambilan na Madear na humbamu. Bani ganup na ijalo kuriaMu bani panorang on, gabe gogoh ma in na laho mandalani pargoluhon nami siganup ari. Bani na ipestahon hanami sadari on Hari Bumi Sedunia, gabe sipardihut ma tongon hanami laho bertanggung jawab pakon mangkargahon ganup tinompaMu na adong i tanoh on. Janah gabe halak Kristen na bertanggung jawab ma homa hanami, laho manjaga haborsihon ni rumah, dalan, ianan wisata, tarlobih rumahMu na mapansing on, ase marhiteihon ni ai lambin tarmulia goranMu i sab tanoh on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas Jesus Kristus ipaondos hanami ma tonggo nami on. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai botoh nasiam, sedo na soya-soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Horas ma hubanta ganupan, selamat Minggu Palmarum. Ya, na songon tuga-tuga ipaingat hanami untuk Kamis Putih, na mangkoordinir ai ma na maposo, untuk Jumat Agung na mangkoordinir ai ma seksi bapa, untuk Paskah na mangkoordinir seksi inang, tene. Jadi hubaen nasiam pengurus seksi bapa, ase ihunjuk maholi ai ma na gabe untuk horja banggal, tene. Majelis untuk petugas horja banggal. Halani i tempat do hita marhorja banggal. Jadi ase hubaen nasiam seksi bapa, ase hunjuk ma pani apa na martugas bani HBN. Nai ma tuga-tuga, tarima kasih ma. Iya, kerja sama pakon Pokja Pastoral. I love you, Lord, for your mercy never failed me. All my days I've been